Ngai TV. Okay. Semeni amen. Amen. Hinya wa anake niguo ugemu wao. Nguvu ya vijana ni fahari yao. Uguo hinya ucio winaguo nikio kiheo kiu winakio. Hivyo nguvu iliyo nayo ndio kipawa ulicho nacho. Na kiheo kiu winakio kiri hinya, na kipawa ulicho nacho kikiwa nguvu nikio gigutuma uthie kuraihu, ndicho kitafanya uenende mbali, na nikio gigutuma urianire metha imwe na thamaki, na kitakufungulia mlango to an extent ya kula meza moja na wafalme. Na hau ni mungioiga amen. Na hapo tungesema amina. Tondu Ngai ni egukutongoria, kwa sababu Mungu atakuongoza, tondu niwe ukuhete hinya ucio, kwa sababu yeye ndiye amekupa hiyo nguvu. Hinya wa muyuthi o wothe, nguvu ya kijana yoyote, ucio niguo ugugutongoria. huo ndio itakao kuongoza. Kiheo kiria winakio nikio gigutongoria. Kipawa ulicho nacho kitakuongoza. Hinya uria winaguo ni kiheo uhetwo ni Ngai. Nguvu iliyo nao ni kipawa umepewa na Mungu. Na ndaruthiriria, na ninapoangalia ndirona andu aingi anyu magithie kuraihu, naona wengi wetu tukienda mbali, tondu mwina iheo ciina hinya, kwa sababu tuna vipawa vilivyo na nguvu, mwina iheo ciina uhoti, tuna vipawa vilivyo na uwezo, na kiu nikio kiria Ngai akuhete. Hicho ndicho Mungu ametupa, no cio niguo ugemu waku, na hiyo ndiyo fahari yako. Ugemu ucio waku fahari hiyo yako niguo gutuma ugie na ritwa inene thi yothe, ndio itafanya uwe na jina kubwa nchi dunia, tondu ni hinya uhetwo ni Ngai, kwa sababu ni nguvu umepewa na Mwenyezi Mungu. Na wona werutaniria, na utakapojitolea, ugemu ucio kuhunja thi yothe, hiyo fahari itahubiri dunia nzima. Na andu matirionanagia mwana ucio imite ku, hawataulizana mtoto huyu ametoka wapi, mariugaga arereirwo kigongona-ini gia Theophilus Church. Watasema amelelewa kwenye madhabahu ya Theophilus. Akureire kigongona-ini gia Theophilus Church, amekuwa kwenye madhabahu ya Theophilus. Uguo nie ni iheo cianyu ndirenda gutindika. Hivyo mimi ni vipawa vyenyu nahitaji, ni hinya wanyu ndirenda gutindika, nahitaji kusukuma nguvu zenyu, ni ugemu wanyu ndirenda gutindika, nahitaji kusukuma fahari yenyu uthie iguru muno, ili uinuke zaidi sana zaidi, wambatire muno, upande zaidi, nigetha ugocithie Ngai, ili umtukuze Mungu. Joy beni atia weka Joy Jeli ni umefanya Joy Joy kakomire, ndio ule ameinua mkono huko nyuma. Kwani umekaa bali leo? Nilikuacha hapa. Wewe umefanya nini? Unafanyaga kazi gani kwa church? Kuja hapa. Joy Jeli, unafanyaga kazi gani kwa church? Ngai agikurathime geikare haria he worshipper. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Mungu wetu awabariki na awatende mema. Hinya wa anake, nguvu ya vijana, niguo ugemu wao, ndio fahari yao. Hinya ũcio winaguo, nguvu hiyo ulio nayo, nikio kiheo gĩaku, ndio furaha, ndio kipawa chako. Rugamai na igũrũ. Simama iko. Na thĩinĩ wa thĩ, na ndani ya dunia, gũtirĩ mwana mũkĩgu, hakuna mtoto ambaye ni, na gũtirĩ mwana ũtehokeirwo ũndũ nĩ Ngai, na hakuna mtoto hajaaminiwa jambo na Mungu. Ambararia guoko gwaku na igũrũ, inua mikono yako juu, ambararia moko maku wega, inua mikono yako vizuri, uge thutha wakwa, Jehova Ngai. Urudie maneno haya, Jehova Mungu. Uga na hinya, Jehova Ngai, Jehova Mungu, kiria uhete giakwa, kile umenipa changu, ningugutiithia nakio, nitakuheshimisha nacho. Ugai na hinya, Jehova Ngai, kwa sauti, Jehova Mungu, kiheo kiria uhete, kipawa kile umenipa, hinya uria uhete, nguvu umenipa, ningugutiithia naguo, nitakuheshimisha nayo. Ndiguconorithia, sitaaibisha, ndiguconorithia, sitakuaibisha, ndiguconorithia, sitakuaibisha, ningugutiithia, nitakuheshimisha. Kiheo kiria githiini wakwa, kipawa ambacho umeweka ndani yangu, nikio hinya uria, niguo hinya uria uhete, ndio nguvu ambayo umenipa, ndiguguconorithia, sitakuaibisha.
ugai na hinya ndigũgũconorithia sitakuaibisha. Ngai hingũrĩra njĩra Mungu nifungulie milango ya kĩheo gĩkĩ gĩakwa ya kipawa hiki changu ya hinya ũyũ wakwa ya nguvu zangu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Baba, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Na niĩ ngũkinyia hau Na nitafikisha hapo. na nĩnjũĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Na ninajua utaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndiendaga kwaria mũno hĩndĩ ya yuthi Sipendi kuongea zaidi wakati wa wana youth tondũ ndirĩ gĩthweri gĩthaka na gĩthũngũ gĩthaka, kwa sababu niko hivyo. na ingĩtua kwaria gĩthweri nĩ ngũtwengi mũno na mtanichekelea na staki aibu ndogo ndogo. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Lakini sio ati siwezi nikaongea. Lakini mwito wangu ni wa Kikuyu sana sana. Oh yes. Na nikihubiri na Kikuyu huwa na flow zaidi na baraka zinawaachiliwa mingi. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki, Ngai amũrathime na mwike na wega. watende mema. Haleluya. Amen. Na kĩheo kĩu wĩna kĩo Ngai akĩambararie, Na kipawa ulicho na nacho ndũgetĩkĩre Mungu akiinue. kũirwo, Na usikubali ndũgetĩkĩre gwĩka kudharauliwa. atĩa, Usikubali ndũgetĩkĩre gwĩka atĩa, Usikubali. ndũgetĩkĩre gũtharaũriwa nĩ mũndũ, Usikubali mtu audharau. ndũgetĩkĩre kũirwo. Usikubali mtu akudharau. Hey, Ngai ũcio mũriganĩtie high five mũmwĩre kĩheo gĩakwa Ngai nĩ akĩambararia, Mwambie furaha kipawa changu mtu Mungu hinya wakwa Ngai nĩ awambararia. Nguvu zangu Mungu ameziinua. Mũgeithie wega ũmwĩre hinya wakwa Ngai nĩ awambararia. Nguvu zangu Mungu ameziinua. Ngai nĩ awambararia. Fahari yangu Mungu ameinua. Ngai nĩ aunenehia. Mungu Na ameipanua. nĩndona njĩra ikĩhingũka. Nimeona njia zinafunguka. Njĩra ciakwa nĩ irahingũka. Njia zangu zinafunguka. Njĩra cia kĩgoco nĩ Njia irahingũka. za kusifu Njĩra cia zinafunguka. worship nĩ Njia irahingũka. za kumwabudu Njĩra cia zinafunguka. ũtangathi nĩ irahingũka. Njia za kumhubiri Ũcio nĩguo hinya wakwa. katika jina la Ũcio Yesu. nĩguo ũhoti Hiyo wakwa. ndiyo nguvu yangu. Kĩu nĩkĩo kĩheo Hiyo ndiyo gĩakwa. kipawa No tiga changu. gũcũnga Na ũrũgamĩte. waache kulala kama Tiga gũcũnga umesimama. ũrũgamĩte we. Acha kusimama Nĩ ukilala. ũracambithia yuthi. Unaebisha wanayuthi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ambararia moko maku rĩngĩ uge Inua hinya mikono, wakwa sema nguvu zangu. Ngai nĩwe ũhete, Mungu wewe umenipa. nĩngũgũtĩithia naguo. Nitakuheshimisha nayo. Kĩheo kĩrĩa ũhete Kipawa umenipa. nĩngũgũtĩithia nakĩo Nitakuheshimisha thĩinĩ nayo. wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Baba. Ndambararia moko makwa ndĩ mũyuthi, Inua mikono yangu kama kijana. ndoiga nĩnjetereire, Nasema nagojea. nĩnjetereire Nagojea. kuona ũrĩa Ngai ũgwĩka Kuona naniĩ, vile Bwana utafanya kuona nami. ũrĩa Ngai ũgwĩka Kuona naniĩ, vile Bwana utafanya kuona nami. ũrĩa ũgwĩka naniĩ. Kuona vile utafanya nami. Nĩnjetereire Ngai, Ngojea Baba. twanamenwo bamĩrĩ-inĩ, Dharauliwa kama familia. twananyarũrio bamĩrĩ-inĩ, Tumedhihakiwa familia. no kĩheo gĩkĩ ũhete Lakini kipawa umenipa. nĩnjetereire nyone, Nataka kuona. gĩgĩtũma nyũmba itũ ĩtĩĩo, Kwenye nyumba yetu gĩgĩtũma heshimiwe. aciari aitũ matĩĩo, Wazazi wetu gĩgĩtũma arĩa waheshimiwe. tũciaranĩirwo nao matĩĩo, Wale tumezaliwa na pamoja niĩ ngũtĩithie. waheshimiwe. Nami na nikuheshimishe. kĩheo gĩkĩ gĩakwa Na kipawa changu. twakĩhingũrithia mũthenya wa ũmũthĩ, Fungua siku gĩtũme ya leo. ũrĩanĩre na thamaki, Fanye uishi pamoja gĩtũme na ũrĩanĩre wafalme. na andũ arĩa Fanye nene, uishi pamoja nawe na ũgĩe igweta kũmakĩra, nawe upate ti jina ũgũe kushinda. igweta tao, Oh. ndũkũgĩa igweta tao, Utakuwa na ũkũgĩa igweta kũmakĩra, Utakuwa na jina ona zaidi ndũkũgĩa yao. igweta ta Archbishop, Utakuwa na jina ũkũgĩa kama igweta kũmũkĩra, Utazidi no zaidi. thiĩ kũraihu Na uende thĩinĩ wa mbali. rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ũyuthi waku ndũkwanangwo nĩ Saitani, Oh, ujana wetu hautaharibiwa hinya na waku shetani. ndũkwanangwo nĩ Nguvu Saitani, zetu hazitaharibiwa kĩheo na gĩaku shetani. gĩtikwanangwo nĩ Saitani. Kipawa chetu hakitaharibiwa na Saitani shetani. tueherere tuhĩtũke. Shetani tuondoke Fanya mikono tupite. yako hivi. Saitani ehere tuhĩtũke. Shetani tuondoke tupite. Saitani njeherera hĩtũke. Shetani tuondoke tupite. Nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩrahĩtũka. Ni kipawa cha Mungu kinapita. Nĩ mũranyita. Nĩ Unasikia? kĩheo kĩa Ngai kĩrahĩtũka. Ni kipawa cha Mungu Hũrĩra kinapita. Jesu witũ rũhĩ. Ya Yesu makofi Uge nĩ mazuri. thengio nĩ gũtũhe iheo Seme asante kwa kutupa cia vipawa. gũteithia Ngai. Cha Ngai kuheshimisha. ũtacenjagia Mungu ambaye habadiliki. na Ngai ũtagarũrũkaga. Na Mungu ambaye habadiliki. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ainuliwe. Teka ũguo. Fanya hivyo. Saitani tanjeherera niĩ. Shetani tuondoke. Hinya ũyũ ndĩ naguo nĩ wa kũgocithia Ngai. Nguvu tulio nao ni ya kumheshimisha Bwana. Hinya ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa kũgocithia Ngai. Nguvu nilio nao ni ya kumheshimisha Kĩheo kĩrĩa ndĩ Bwana. nakĩo nĩ gĩa kwambararithia Ngai Pawa nilicho nacho ni cha thĩinĩ wa kumheshimisha rĩtwa Bwana. rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amina. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Ya rwega. Yesu makofi mazuri.
Ngai amurathime na amwike wega. Mungu wetu awabariki na watende mazuri. Na tondu ndaigua twina andu akigoco. Kwa sababu tuko na watu wa kigosho. Moke atugoce nyimbo cigana. Waje hapa tusifu kwa nyimbo. Ni njaria kirathimo ndithie. Ni nene baraka. Ndimutigira hau hangi. Thank you. Sawa sawa? Yes. Andu akigoco meha. Matongoretio ni muyuthi ucio. Reke twa muyuthi ucio chance. Oke agocithie Ngai karanja na mundu gwitwo David. Yes. Tumuhe chance. No muke mumu back ti muhe chance mucoke muikare thi. Ni mumunyitirire ginya akinyanire. Hallelujah. Hallelujah. Na twarikia kigoco Takapomaliza kusifu, twaina nyimbo igiri takaposifu kwa nyimbo, nake muiritu wa worship woke. Hallelujah. Eheheria ituite ndirondire mukienda kweheheria. Thank you. Twarikia kigoco Haujakatazwa kutengeneza space. haria tugukinyia mahali tutafikisha, tukiingira mahoya-ini ma kirathimo, tukiingia kwenye uombezi wa baraka. muiritu ucio wa worship oke. Huyo msichana wa worship Esther, Mwambiririe gutongoria umuthi uanze kuongoza leo. na muticoka na thutha. Cheki simizi tu, Mutigucoka na thutha inyue tarejea nyuma nyinyi thiini wa ritwa ria Jesu. katika jina la Yesu. Thank you. Aya. Aya. Na wona mundu utararuga mwire tiwi menyerera iwaya icio na kamera cio wega. Ni hivyo, viti zimetosha jameni, viti zimetosha jameni. Asante. Viti imetosha Pastor Moi, viti imetosha hivyo. Wapi yangu na vigeregere kwa Yesu. Kamera cio wega nginya thaki ya macini moyo wega tondu ni ayuthi. Ateko are mondo are motumu. Oyire twaria keta kwa Fatima. Oyire gwire Jesu akitu. Akepera Jesu jiwira da. Okajesu. Ukande kwa tare ire Yo amode. Yo yakire. Yo roneda. Yo digo mama. Edoye mademale. Lea kwa yo mokana yena na miri mutoagireyo tonyitane moko tuine Jesu irokia tuela yo ka Jesu kale kwetereire yo yakireria yo ronena yo nego papa etalia made made Wapi makofi kwa Yesu. Na kweli modo toe toe, Na doe doe diwega. na toide toe, na tioe tioe, na tiomega te tioe. Ukia Yesu. Na kweli modo toe toe, Na doe doe diwega. Na doe doe na doe doe. Na diamenya te dio. Ire masia de ire dana haita. na meiko kaya beno, edilika na Pero gataro akwa nimedi. na kweli modo toe toe, Na doe doe diwega. na toide toe, na tioe tioe, na tiomega te tioe.
etigaretio hanini haleluya na kweli mundu toe toe na toe toe etigaga na toe toe na toe toe na dia manyaga tegire tegirute ira ke tosare ya kuana na kezekani le aeteta odikaino kana de haleluya na kweli mundu toe toe na toe toe etigaga na toe toe na dia toe na dia manyaga tegire na kweli mundu toe toe na toe toe etigaga na toe toe na dia toe na dia manyaga tegire wapi shangwe kwa Yesu shangilia Yesu Ate motika siria Jehova taiguaga Wekana mwesiria dake atako mutaiga Ike mumbaga jera inesa Jehova Amweta dake igua nike dake mutaiga Haleluya naibia dole nyoba inesi Inaweta dake igua nike unaidage Amwemano no baba yokae mwoyo Nekora niena etene onatene Ni Jehova raiga mũngĩigua watho wake na mwathĩke mũrĩa thamaki mwĩthino na moima thĩna mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene ona tũine haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ĩnĩ na ndoima thĩna baba yokahe muoyo na ithuĩ mũtigetake nĩngĩ mũkarĩa rũciũ kana mwĩtake nĩga kwĩhumba mĩĩrĩ muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba tũine haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tũine haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene wapi shangwe na vigeregere kwa Baba wĩigire tũmathe ũthamaki wa igũrũ na ũthingu waku rĩrĩa twĩgũkũ thĩ namo macio mangĩ ũtũkĩragĩrĩrie na ciugo ciaku nĩ cia mamwathio ĩndĩ haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona ĩndĩ haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu rukia Yesu ruka rukia Yesu ruka rukia Yesu ruka rukia Yesu ruka zunguka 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 shangwe na vigeregere kwa Yesu Ngatho ici ndacitũmaĩ mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene baba ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we ima no eria mũkĩra icio hĩndĩ nguonete wĩ mwega Jesũ yambarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya mũkĩra icio wakwa anikuone ibwea tisukia bara rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya tene wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu inua Yesu inua inua Yesu inua inua Yesu inua inua Yesu inua bariki Yesu bariki bariki Yesu bariki
Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana. Etiti na diona ne piana gola le mande katiera kaiwagwa. Ole ake ira ne guana ya kona jete tagoko kame. Elia mokera jo. Wakuma nini ne kwa le guane. Emwa jito kia bala le go modena otio tinate. Le gua caído. Hoy dire no ni que kiuga ne guana tadia mana de carica que yo haga durio kama no kia tu mi ana kana ire tu oro oto amokera yo wakuma ni de guana emwe jito ya que yo modena lo tu kina endi kyo kana ine ke adaru mo kana endi ane amoa iwari gone iwe okoino ka odiena dona endi na tamoa te kai go kamaino endi malero ade ine matia momenya amale amoa te make momenya wapisha gona vigere kwa Bwana. Nile une manyate ore ina muige atawa Jehova monana ita aria etagale iria matio tago umana atira uso era tuina kumana atira uso kerera dio tabo que tiamo que ni kumana atira uso era tuina kumana atira uso kerera Dio tabo que tiamo que gloria humana hoy da maria mo kama kwa dawa dale twale ku hoy ne da ko dale todo e pueda ne da ko sa mo gani ta don la boyo mi hoy ne da maria ne dio ko e da ko dale todo wapisa ngona dia baba letu oire ana le la que con ande kama na mai dari mamure ya que yo di kama iru ajani no embora mano de todo e moa de da cosa moa di todo no yo vi oire la maria ne dio ka bwana e da cosa ne e dai ne ke ku kai e cosa moda maki e ora baba e che te oye mai come come cambia io tornare a cosa oye te quiere care oye tornare a te quiere care oye no te da ni coña ay ay oh ne modena e che ine la moda maki oye oye no è tu ne zugukia su oye le amo di la kine yo la di la mo oye o que o tu matiari oye te la bosia oye oye ka koine la komea e ona yo ale doa ono tu ko tu mana one gwa deina ke ine la moda maki e ona ona da moda no e tu aiuti Mario e mena de zona maki ugane ma aiuti Mario
zunguka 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 zungukia wapisha kwa na vigelegele Anakamorilio de Manadeso na makiuga de Anakamorilio oye na makiuga oye buzukuka zukuka aire tu morilio na makiuga oye buzukuka oye buzukuka oye dia kamaiga maina bebo wasa ekomana tiadewa imotolera wako ketalia oye dia kamaiga maina bebo wasa eudena meho ekomana tiadewa imotolera wako ketalia wapisha kwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi tusikie hapa. Wapisha kwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha leo. Sala. Wapisha la baba. Haya. Unataka nisikie? Sikia hapa. Sikia. Haya. Bes. Haya. Adoma gira kaisira eli. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Oyine de oneira ezimakama emamoyo moregaide moreore hanjuda moritaide moritore adaudi deadoku ezimakama emamoyo ebiri Ekorioka kwa mwana ni moira wa mbere Nagwa maria muria mugagindari Muine warotira mbere Muia gekora mwana nitu Muie tanyara muno Okere adume Yesu ale moyo Muina ne hawa igato samaniari Muina ne hawa mono Okere adume Yesu ale moyo Hawa igato samaniari Dai mono tioboke Dai mono tioboke ilia vio boca dai mono ti amerimo boca dai mono ti amerimo
Wapi shangwe kwa Yesu? Maria, nada idana, agenda unyonia, que me diga yako, adore Maria, odio na kobe, ogwadia na keka, kerigare, edigere ozopa, wadiri kanira, imanari wangai, wadiri kanira, ekione na soka, kugane, adigere ozopa, wadiri kanira, kugane. Thank you. Tutirikitie o hau ukurugamite urugame ho tuingire worship nigetha twarie kirathimo ndigire arutani acio angĩ matirĩ ũrĩa tũgwĩka. Maiki ici nĩ irorwo please, na rũciũ igũrĩrwo mahiga ciothe nigetha tũkĩrĩkĩrie rũciũ tũrĩkie wega. Thank you, Jesus. You are the God. Receive all the honor. Receive the adoration, Almighty King. Thank you, Pokea Jesus. utukufu, pokea Thank tena. you, Najoerwo twana tũu wega. God King. Baba ni asante kwa wema wako. We give you the glory, my Redeemer. Hakuna kama wewe Baba. Hallelujah.
Asante Bwana, unastahili Yesu. Asante kwa kutuonesha kuwa wanaofanana na wewe wana nguvu. Asante kwa kutuonesha kuwa wanaofanana na wewe wana mamlaka Yesu. Umetupa mamlaka yote Yesu. Pokea utukufu. Pokea Yesu. Pokea utukufu Yesu, maana unastahili. Asante maana una
nguvu. Asante Bwana, una uwezo Yesu. Kushukuru na kuinua Yesu. Nastahili kuabudiwa, nastahili Yesu, nastahili kuabudiwa, nastahili Bwana mabwana, Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh unastahili nastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, oh unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, oh unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, twiga nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. thank you. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Ndenda gũcokia microphone kũrĩ atungatĩri nĩgetha matwĩre ũrĩa megwĩka ũrĩa uma na program. Karibu Pastor Dan. Thank you. Hatujapewa ruhusa ya kutoka nje. Tavuta tu kiti, na najua kiti haipigi kelele. Kiti najua haitapiga kelele. Najua kiti haitapiga kelele. Maybe wewe tu ndio utapiga kelele. Nilisema kiti haiwezi piga kelele. Wewe tu ndio utaiagusha. Asante. Tuketi chini kama tumetulia. Tuketi chini kwa utaratibu, kwa kitu ambacho kinaitwa ustadi, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu na atazidi kututendea yaliyo mema. Joeli, ungetengenezea hata pastors viti hapo haraka. Thank you David, barikiwa. Asante. Thank you so much. God bless you. Hizo ziko sawa. Hizo zingine usiguze. Kama umepata ya kuketi ni sawa, hiyo ingine wachana nayo, maana tunazitengeneza, tunazijagamkia tu saa hizi baada ya hapo, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu. Nangojea tutulie, nangojea tuketi, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu. Nangojea tuketi. Thank you so much. Haya, si ujipigie tu makofi mazuri. Wewe wapendwa, wacheni kuniagusha. Mimi nilisema tupige makofi kama hayo. Nilisema tupige makofi gani? Ajipigie makofi mazuri. Hapana. Jipigie makofi mazuri. Hapana. Jipigie makofi mazuri 1 2. 1. We jipigie makofi 1 2. Aha. Thank you. Makofi yako hayo. Na ninajua Mungu wetu atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni kushukuru kwa wewe ambaye umetulia mchana mzima tagia asubuhi kwenye ibada ya kuanzia saa 12 in morning devotion. Haukutusubua. Si Mungu akubariki. Mwambie jirani, si ubarikiwe na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la pili na kushukuru pia kwa sababu
haujasubua askari wetu pale kwa gate, unataka kutoka unajua tu vizuri huwezi ukakubaliwa kutoka, lakini ungeenda kusumbua tu lakini sijipigie makofi maana hukuenda kusumbua. Wewe hiyo sio makofi. Jipigie makofi. Thank you, moja tu hivyo tu, sawa. Jambo lingine na kushukuru kwa sababu leo haukulala. Jipigie makofi, na kama ulilala usijipigie. Jipigie makofi one. Thank you. Mungu wa amani akubariki na kutenda mama. Unaona mwenye alilala hata amechanganikiwa mpaka saa hizi. Nasema hivi na maana alilala, inaona maana alilala hivyo, ndio maana amechanga mpaka saa hizi, lakini tutamhurumia tu. Thank you. Jambo hilo lingine na kukumbusha, bado kesho tuna ibada yetu mahali hapa, na kesho ni siku yetu ya mwisho. Kesho ni siku yetu, so usijaribu kuharibu the last day yetu, sawa? Na kesho God willing mambo itakuwa mzuri zaidi ya leo. Na jambo lingine ambalo siwezi taka kusahau, kabla ya askofu wetu na baba yetu waondoke, situmpigie makofi mazuri. Haya, hiyo tunaenda abana wa wapendwa kwa mpango. Kwa haya 1 2 3 1 2 3 twende tena ngine. Thank you. Naona sasa kesho tutakula chapo askofu. Leo tumekula chapo. Tupige tena makofi ya chapo leo. Haya, tupige makofi ingine kwa sababu bado kesho sapa tutanunua chapo. Najua uga imeisha, lakini si askofu wako hapa. Afaitu tendale ido. Kesho ananunua uga ingine. Tupige makofi ya uga ingine kesho. Hiyo ni twende. Thank you. Hiyo ni ya chapo. Simuoge vizuri. Hiyo ni ya chapo. Hiyo ni ya chapo za kesho, lakini za leo tumesema na tumesema bariki, na tunasema usiku wa leo Mungu mwenye anatembeleaga watu wake anaibaibia mhuko, atembee kwa mfuko yake. Itoshane aje? Ndio kesho tufanya nini? Thank you. Askofu ubarikiwe sana. Leo tumekula chapo, tumeshiba. Tupigeni makofi ingine. Twende 1 2. Twende. Ingine. Twende. Aya mwisho. Thank you. Na sisi kama tutakula chapo kesho tusisubuhu hata ke. So thank you. Tupige makofi ya hii. Makofi ya mwisho. Tuongezea hii yenye tumeambiwa tuongeze. Na ukisikia kisema tuongeze, anajua tunaongezewa. Haya 1 2 3 twende ya nyama kesho. Aya. Hiyo ya nyama inakuwa na nguvu zaidi. Thank you. Hata kesho tumeambiwa kesho ni hata askofu amesema yeye mwenyewe. Kesho hiyo mambo ameangalia. Usitishe kitu kingine. Ati mimi sisikii hiyo maneno mko nayo, hiyo maji. Aya, makofi ya soda. Asikia kienda. Ongeza sauti. Makofi. Tena. Haya. Thank you. Asante, Mungu wetu wabariki na watende mambo mazuri. Kesho najua kutawaka moto. Kesho tutawaka. Kesho mtawaka moto kuanzia asubuhi. Thank you. Morning devotion ni wake. Kwanza ukikumbuka jioni ni chapo, hiyo moto unabia Mungu shuka. Mungu. Na ukikumbuka lunch iko. Hakuna kulala kesho. Mwenye atarara tunamuondokea. Thank you so much. Kwa sababu ya muda na wakati, na najua tumechoka, tuliingia kuanzia saa 12 na sasa naona zinaelekea saa ngapi?
Saa 5:20 ndio zinaelekea, masaa imeenda, na bado kesho 6 tuko wapi? Tuko hapa, tusichoke, si ndio? Waambie Mungu, sitaki kuondoka hapa vile nilivyo kuja. Jina la Bwana litukuze, maana kuna Mungu ambaye anafanya nini? Anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. I remember nikiwa kijana nilienda one of the conference, na nilikuwa na tamaa na shauku ya kwamba Mungu wangu, nataka nijazwe Roho Mtakatifu vile ambavyo wengine nasikia wanaomba, hata mimi nilikuwa natamani hivyo. And I remember at the last day Mungu alinitembelea. Jina la Bwana litukuze. Hata na wewe ninaamini hata siku ya mwisho Mungu wetu atatembea. Halo, Mungu wetu, tamaa na shauku ya moyo wako. Eno ni Murata wa Ngai TV.